Welato şîrin, welat ma Dêrsim ra. Ma bi xêr, merheba. Embazên ayîg Dêrsimij nîyê, ez eyno ra vajî, aw cêrok asen, uca pêkelê Seyîd Riza, meydan Seyîd Riza. Şima vînên tîya Çemê Munzur, koyê ma, koyê welatê ma rind ê. Ez o te dîyar jo kafeterya ra, uca ra inê vîdeo anceno. Yo bino ewro horbelek o, horbelek. Vanî ya hewrê estê, hewrê belek ma vatê, hewrê belek. Tîj binê hewran de ya. Koy ma yê dûrî şima ra asênê, vewr gureta. Bes bacar, yanî heta bacar ra wet, şaristan ra wet ê zî çîyo, pîyer sîya û vor çina emser. Ew veraverê ma uca şaraberê Dêrsim e, şaraber. Inê erdlerzî de, erdlerzo verîn de binê şeliqî ya. No semeda xebatê ci çin a, aktîf nîya. Şaraber inka, nika xebatê xwu garaj, otobozonê de uca ramena. Tîya veng a yanî. Kes tê şaraber kar nêkena. Welat rind, welat ma, welato cennet. Ana. Ez no welato cennet ra aşiq a. Ma aşiqê welatê xo yê. Welato şîrin. Ez hem vîdeo kaş keno, hem zî çand fotoğraf anceno. Belkî destê mi kotî ver, ama mi weş, yo bînî nêzana. Kamera eşkena xo boncê, nêzana. Her wext şima weş û selamet ir. Dêrsim ra. Merheba.